beebipalavik. Tere tulemast kuulama Õhtulehe podcasti beebipalavik. Mina olen saatejuht Katariina Toomemets ja täna on mul hea meel tervitada külalist Taisit, kelle ametinimetuseks on sünnitusjärgne tuula. Tere, Taisi! Tere! Sina oled ühtlasi ka imetamisnõustaja. Imetamine on minu arust ka selline teema, mis võiks ju arvata, et kõik naised oskavad seda. Et sa juba haiglas hakkad oma last enamasti rinnaga toituma ja nii on, aga tegelikult ka jälle ei räägita väga tihti avalikult sellest, et see ei pruugi olla väga kerge teekond. Imetamine jah, on väga loomulik tegevus ja siis tundubki, et seda ei pea õppima, aga väga paljuselt loomulike asju me ikkagi õpime. Ja tõepoolest imetamine on õpitav, seal on põhitõed, mis nagu vähemalt põhitõed võiks endale selgeks teha juba raseduse ajal. Ja on emasid, kellel sujub imetamine kohe esimesest hetkest, kelle beebi haarab ilusti rinda viima ja jätkub, kõik on suurepärane. Ja siis on need emad, kellel ei ole see teekond mitte nii lihtne. Aga siin saabki siis imetamisnõustaja saab aidata. Ja nagu ma ütlesin juba siin meie vestlus alguses, et mõnikord on kõik juba päris hästi, aga ema vajab lihtsalt seda kinnitust, et kõik on hästi. Ema lihtsalt tahab, et ta ära kuulataks. Mm-hmm. Mis siis on võib-olla need asjad, mida üks ema peaks kas või siis enne lapse saamist juba imetamise kohta teadma või siis õppima? Ma arvan, et kõigepealt võiks endale selgeks teha, mis asjad on müüdid ja mis on tegelikkus. Et need müüte liigub liiga palju ja nad on väga tihti pärit meie emadelt, meie vanaemadelt. Me oleme liiga palju kuulnud seda, kuidas piim on lahja, kuidas piim saab otsa, kuidas nibud ei ole sobivad imetamiseks. Kuigi tegelikult on väga vähe juhtumeid, kus tõesti nibud ei ole sobivad. Et me saame alati ikkagi mingit lahendusi pakkuda, aga piim ei ole kunagi lahja ja piim ei saa otsa nii kaua kuni rinda stimuleeritakse ka siis beebi või rinnapumba poolt, et piim on olemas. Et kõigepealt jah, teha need müüdid endale selgeks ja teine asi, sellised tõesti imetamis, milline on selline hea imetamisvõte ja üks asi, mida võiks kõik emad meeles pidada, on see, et pärast sünnitust võiks pakkuda beebil hästi palju nahknaha kontakti. Et seda küll räägitakse, see tundub lausa nagu klišee, kui ma pean seda ütlema, aga samas kui ma käin imetamisnõustamist tegemas, siis siiski emad tõstavad, nad imetavad oma lapse ära ja tõstavad ta kuhugi voodisse eraldi eemale, endas kaugele. Ja see mõjutab piimatootlust paraku. Et mulle väga meeldib see mõte, et laps on 3 trimestrit ema kõhu sees. Ja 4. trimestri võiks laps veeta ema kõhu peal. Ehk siis ühel pool nahka ja teisel pool nahka. Ehk siis ära muretse, kui su laps jääb sinu rinnal magama ja tahab sinu süles magada, see on täiesti okei. Ja see on täiesti okei, sellepärast, et see on kõige turvalisem koht. See on ainuke koht, mida laps tunneb ja teab. Miks öeldakse siis, et piim on lahja? Mille põhjal? Ja miks ta ei ole? Või milles tekib siis see arvamus, et kas mu piim on liiga lahja? Kas sellepärast, et beebi ei võta juurde või ta ei taha? See on tõenäoliselt jah tekinud sellest, kui beebi kaaluiive on madalapoolne. Aga piim ei ole kunagi lahja. Kui beebi iive on kaaluiive madalapoolne, siis sellel on ikkagi mingisugused muud põhjused. Ja selle rinnapiimaga on hästi tore lugu see, et rinnapiima koostis muutub pidevalt. See on imetamise alguses. Rasvaprotsent on väiksem, imetamise lõpupoole läheb rinnapiim rammusamaks. Rinnapiima rammusus sõltub
ka aastaajast. Suvel kuuma ilmaga on see selline natukene vesisem, sest beebi janu leevendada. Ja väga külma ilmaga võib olla jälle natuke rasasem. Ja ka ööpäeva ringselt muutub rinnapiima selline rasvaprotsent. Et see on hästi põnev maailm. Seega me ei saa öelda, et rinnapiim oleks lahja. No mis on veel sellised väga põnev imetamise müüdid on väga põnev, kuna ise oma last imetan, siis mind kuidagi väga nagu köitis praegu, et millised veel on sellised suured müüdid seoses imetamisega ja mis siis tegelikus on? See, et piim saab otsa. Et lihtsalt ühel hetkel sai piim otsa. Ema mitte midagi ei muutud, piim sai otsa. Aga siis, kui hakkad uurima lähemalt, siis selgub, et tegelikult olid seal mingisugused faktorid, mis tõttu piim otsa sai. Et ei saa olla niimoodi, et naine imetab, ühel hetkel piima ei ole. Pupsti kadund. Et siis on ikkagi, et kas need imetamiste vahed on läinud liiga pikaks, sellepärast, et naise keha, naise rinnad reageerivad nõudlusele. Mida rohkem rinda stimuleerida, seda rohkem rind piima toodab. Rinnapiim saab otsa siis, kui rinnad ei saa enam stimulatsiooni. Siis saab rinnapiim otsa. Aga mitte niimoodi, et ühel hetkel see on vupsti kadunud. Täna oli homme ei ole. No ma olen näiteks ka kuulnud seda, et või lugenud ka beebigruppidest, et emad on hästi mures, et kas mu laps saab kõhu täis, sest pumbates ma ei saa eriti palju kätte. Seda küsitakse hästi palju ka imetamise gruppis meil. Et see, kui palju ema pumbates saab kätte, ei näita seda kogust, mis beebi saab, sest beebi imeb alati tõhusamalt, beebi tühjendab rinda tõhusamalt. Ja kui me tahame teada, kui palju konkreetselt beebi sai kätte piima, siis me võime beebid kaaluda enne imetamist ja vahetult pärast imetamist. Siis me saame selle koguse. Aga tõepoolest mõni ema näeb väga suurt vaeva, et rinnapumbaga üldse midagi kätte saada. Mõnel emal sobib näiteks käsitsi sõõrutamine palju rohkem ja ta saab hoopis käsitsi palju paremini kätte. Et see on hästi individuaalne. Ja milliste probleemidega naised siis imetamisnõustaja juurde pöörduvad? Ma kujutan ette, et on väga vähe neid emasid, kellel ei ole alguses valus imetada. Just nimelt on... Nad pöörduvad sellega, et on nibud valusad. Pöördutakse sellega, et beebil on madal kaalu iive. Et ma ütleksin, et need on kaks sellist kõige põhilisemat muret. Ja siis on ka need beebid, kellel on rinnastreik või kellel on väga tugevad kaasid. Ja nii kui ema paleb lapse rinnale, siis hakkab kaasitrall pihta ja last ei õnnestugi kuidagi rinnal hoida. Aga tõesti neid probleeme on nagu seinas seina. Ja mis siis lahendus on? Näiteks kui enamasti, kui ütleme naine tuleb, ütleb, mul on õudselt valus imetada, siis mis tavaliselt võibolla põhjuseks on? See sõltub sellest, milline on see valu iseloom. Kas see valu on ainult sel hetkel, kui beebi panna rinnale või see valu jätkub ka imetamise ajal või kas see valu on ka imetamise järgselt. Ehk siis mina imetamisnõustajana alati kuulan selle mure ära, võtan sellised taustaloo ja seejärel hakkan lahendama seda olukorda välistades teatud asjad. Ja liikudes mingites suundades edasi ja vaadates, et kuhu see asi viib. Teinekord on asi väga lihtne. Sa näed kohe, et imemisvõte on valus, ema kirjeldus vastab sellele, aga teinekord läheb kauem aega, et aru saada. Teinekord on asi selles, et on pärmseen hakanud vohama, mõnikord on ema saanud külma ja sellest on tekinud rindaprobleemid. Mõnikord on piimajuhad läinud umbes. Et need valupõhjused võib olla erinevaid, aga siis sa valu iseloomu järgi oskadki seda hinnata ja vaatad ja suunad ja teine kord on vaja veel ka tagasi minna või ka ema siis edasi nõustada kas e-maili või telefoni teel.
haiglas on ju ka imetamisnõustajad, kes siis vaatavad ja pärast sünnitust saab, näiteks kui mina sünnitsin ITK-s, siis umbes nädal pärast sünnitust ma käisin ka imetamisnõustaja vastuvõtul ja ta ütles, et kõik võtte on väga ilus, aga ikkagi kodus imetades mul oli kogu aeg valus. Ja siis ja mina siis kutsusin Sietist endale nõustaja koju ja selgus, et lihtsalt minu asend ei olnud no, eriti hea, et ma istusin niimoodi hästi kangelt, mul oli see imetamispadi ja siis ma olin terve keha oli niimoodi kange, siis selja taga oli veel rida patju, et kui hästi selge seljaga, siis ta ütles kohe, et aga mis arvad, võtame sul need padjad ära? Kuule, et seal on tumba, et pane sulle see tumba, pane oma jalad tumba peale, lase ennast siia lebosse ja nüüd võta see laps. Ja suurepärane, mul ei olnud valus. Siis ma sain aru, et haiglas käies siis konsultatsioonis oli diivan õige kõrgusega, padi õige kõrgusega, kõik asjad olid täpselt õiged ja siis kui ma tulin koju, siis ma kuidagi üritasin koduste vahenditega võib-olla alateadlikult siis seda sama nagu olukorda luua. Aga see kõik lõppes sellega, et mul oli pärast õlad olid valus, et kael oli valus ja imetada oli ka valus. Ja tõsi on see, et haiglas meil on üks keskkond ja kodus meil on hoopis midagi muud. Ja nii sünnitusjärgse toetuse kui imetamisnõustamise puhul üks asi, mida ma teen, on ka see, et ma hindan seda keskkonda. Mm-hmm. Et võib ka olla, et beebi jaoks on liiga palav, beebi jaoks on liiga valge. Just nimelt ema asend võib olla ebamugav. Teine kord on tükk tegu, et maja pealt leida üles see õige tool või diivan, kus emal tõesti oleks mugav mm-hmm. imetada. Kas me paneme siis kolm patti alla või paneme kaks? Et mingisugused pisi asjad on teine kord need, mis muudavad seda lõptulemust väga palju. Enne müütide juures sa ka mainisid kaase ja on olnud, ma olen kuulnud kaht varianti. Ühed, kes ütlevad, et ema toit mõjutab väga palju seda, kas lapsel on kaasid, ja teised, kes ütlevad, et ema toit ei mõjuta absoluutselt beebi seedimistega kaase. Kumb siis õige on? Ta on suurepärane küsimus. Ei ole leitud seost. Tegelikult teaduslikku seost ei ole leitud selle ema toitumise ja lapse kaaside vahel. Seega lihtsalt hirmus ära jätta mingisugused teatud toiduained, sellel ei ole mõtet, et emad ei tohiks ennast selles suhtes piirata. Küll aga on väga palju naisi, kes teavad, et võt täpselt siis, kui ma joon kiisavad jooke, täpselt siis, kui ma söön hapukapsast, siis tulevad beebilgaasid. Kui tõepoolest ema märkab seost, siis tõenäoliselt on see seos olemas. Teaduslikku tõestust ei ole, aga kui ema ongi see tõestus, siis jah, võib need asjad ära jätta. Ja mina mäletan, et esimesel mingisugune kaks nädalat oli küll, mul oli jube Coca-Cola isu kogu aeg. Ma võisin seda liitrite viisi päevas juua ja siis ma sain aru, et beebile vist väga hästi ei sobi. Ja siis ma raske südamega jätsin selle Coca-Cola joomise ära ja läks paremaks, aga ikkagi mind on alati painanud see küsimus, et kumb siis on õige, et kas siis minu toit tekitab talle kaase või ei tekita. Mina võin öelda, et minul oli väga suur Fanta isu pärast ütre sündi ja ta muutus palju nutusemaks ja tõesti see tekitas temal kõhuvalusid. Aga kuidas see siis võimalik on, et kas kuidagi need mullid ei lähe ju sul rinna piima. Mullid ei lähe rinna piima, aga tõepoolest ja see tundub erinevate emade näidetele, et see võib ikkagi natukene kuidagi mõjutada. On kummaline, tõestust pole, aga... No samas kui alkoholi jood, siis alkohol ju on rinna piima, siis võiks ju ka eeldada, et mingid sellised, noh, mitte just konkreetselt need Coca-Cola mullid, aga et tõesti see kuidagi võiks olla seotud. Tõepoolest. Ma olen ka kuulnud lugusid, kus emad tõesti lõpuks söövadki kana, tatart ja peeti, sest püütakse kõik asju siis nii-öelda välistada ja leida seda, mis see kurja juur võib olla. Ja see on hästi kurb. See on nagu tõsiselt kurb praktika. Et sellepärast ma alati ütlen, et süüa võib kõike, mis nüüd õnnelikuks teeb. Et jätame tõesti need väga kahjulikud harjumused välja.
aga muidu küll, et lihtsalt me ei taha, et imetava ema, kellel nagu nii on veidi suurenenud toitaine vajadus, jätaks ennast kuidagi nukrasse seisu. Mm-hmm. Sest kui ta veel beebit imetab, siis lõpuks on ta väga-väga nukras seisus see keha, et see organism ei pea ju vastu. Et lisaks sellele, et kalorid kuluvad, ka vitamiinid ja. Lähevad ära. Ja eks naise organism tahab ikkagi hoida ju beebit hea tervise juures. Siis annab kõik ära. Just. Ja selle rinnapiima lahjasuse ja mitte lahjasuse sa juba rääkisid, aga ma olen kuulnud ka seda, et näiteks kui siis kas ema on haige või beebi on haige, et siis ema annab siis rinnapiimaga talle antikehi? Ja, just nimelt. Et kui ema on haige, siis tekivad rinnapiima antikehad ja siis beebi saab need enda kaitseks endale rinnapiimaga. Et tõesti, naise keha on imeline. Et nii imetamise mõttes kui kogu selle raseduse kandmise ja sünnituse mõttes. See on fantastiline. Et minu kummardus tõesti kõikidele naistele ja kõikidele emadele. Et isegi kui need tolmurullid on kuskil nurgas, siis te olete super emad. Ja see, mis moodi naise keha töötab, on magiline. Et sa tegid enda sees valmis inimese ja sa toodad tale ise toitu. Mm-hmm, just. Ja ma olengi pidanud ka ütlema emadele seda, et kui see beebi sai söönuks 9 kuud sinu kõhus, sa ei muretsenud sellepärast, et kas tal on kõht täis või tühi, siis miks sul on eelarvamus, et nii kui ta kõhust välja tuleb, jääb ta kohe nälga. Et on emasid, kellel on pidev hirm, et nende beebid on näljas. Sellel tegelikult ei ole mingisugust alust. Et kui su keha suutis toita su beebit kõik need 9 kuud, siis ta suudab seda teha ka edaspidi. Võib-olla on vaja natukene abi siin lihtsalt toetust, aga ta oskab seda teha. Et seda enese usku on vaja. Et ma olen selleks võimeline. Minu piimast piisab minu beebi toitmiseks. Mõnikord emad ju tahavad ka vabadust, et pumpavadki rinnapiima välja, panevad selle kas siis külmkappi, siis saab mees seda mõnikord anda või siis sügavkülma ja täpselt samamoodi on jälle, ma ise teen seda ja väga tihti pean jälle üle googeldama, et kas see rinnapiim seisab nüüd 4 tundi või 6 tundi, kui kaua ta pärast soojendamist võib teda lapsele anda. Tee nüüd see meile selgeks. Välja pumbatud rinnapiim, kui kaua tohib teda hoida? Välja pumbatud rinnapiima võib hoida toatemperatuuril 8 tundi. 3 päeva külmkapis ja 3 kuni 5 kuud sügavkülmas. Pigem võiks jääda selle 3 kuu juurde. Seal oleneb nüüd sügavkülmatemperatuurist, et kui sügavkülm on -18 kraadi, siis 3 kuud, see on selline tüüpiline. Aga kui on siis tööstuslik sügavkülm, kui ma õigesti mäletan, siis on -24 kraadi, et siis võib 5 kuud. Aga et lähtume sellest, et 8 tundi, 3 päeva ja 3 kuud. Ja kui siis pärast 3 kuud on mingisugused rinnapiimavarud, siis tegelikult sellest võib lasta teha seepi. Või panna beebi vanni vette, ma olen kuulnud. Just, või vanni vette. Või endale peale määrida. Aga okei, kui ma nüüd võtan selle piima välja sealt sügavkülmast, oletame, et ma näiteks olen terve päeva ära, hommikul võtan kõik välja, siis või juba ilmselt õhtul ja kõik nad on mul sulanud seal hommikul külmkapis, kui kaua ma neid tohin hoida. Ja kui ma teen siis selle pudeli soojaks, siis kui kaua ma võin seda pudeli soojaks tehtud piima beebil anda? Ma soovitan ära kasutada kõik asjad esimesel võimalusel. Vaata, siin tuleb mängu ka see, et kui sa oled selle rinnapiima välja pumpanud, millal sa panid selle rinnapiima sügavkülma? Kui sa pumpasid välja ja panid kohe, sulatasid üles, siis sa võid julgelt seda seal terve päeva külmkapis hoida. Mm-hmm. Kui sa oled soojaks teinud, siis uuesti soojendada ei tohi. Mm-hmm. Beebi tahab kuskil kehatemperatuuri rinnapiima. Kui ta lebib natukene jahedamaga, siis võid ka seda natuke jahedamat anda, aga reegel on see, et uuesti soojendada ei tohi. Ja kõige lihtsam on ikkagi see, et sa enne kui sa annad beebile rinnapiima, siis sa maitsed seda. Nuusutad ja maitsed. Ja siis sa saad aru, kas see sobib beebile või mitte. Et kui sa oled pidanud kõikidest nendest aegadest ka kinni. Siis kuidas ma saan aru siis, et see ei sobi? Sest ta, siis ta läheb ikkagi selliseks... Ja kui ta on tilgastanud selline ebameeldiva maitsega. Ikka selline nagu tavalise piimaga põhimõtteliselt.
Taisi, aitäh sulle, väga põnev. Kujutan ette ka see imetamise nõustajate ja tuulade maailm on, noh, sellest võiks rääkida päevi ja päevi, sest nii palju kui on naisi, on kindlasti erinevaid probleeme ja rõõme ja muresid. Aitäh, et sa natuke avasid oma tööd ja vastasid imetamisega seotud küsimustele ja ma loodan, et sinu tööpõld on ka tulevikus suure lai ja naised, kellel on tõesti probleeme, saavad kas siis sinult või teistelt sinu ameti õdedelt ja vendadelt abi. Ja ma tänan sind kutsumast ja tõesti panen kõikile naistele südamele, et valmistuge sünnitusjärgseks ajaks samamoodi, nagu te valmistute sünnituseks ja väärtustage ennast sellega, et te võtate selle toetuse vastu, selle armastuse ja helluse. Aitäh ja aitäh kuulemast! Kuula beebipalaviku üle nädala neljapäeviti Spotifyst, iTunesist või kust iganest oma podcastid leiad.